Oh, hkrak ai i, bubu. Gara hku? Seng i, dai gaw, ndai mahkawn, galoi mung, nna ga zawn nga hkam sha, ndai mahkawn shawa na, lai wa sai pat ni hta i, dai gaw, ya na zawn re na, mahkawn ni hpe hkawn ai shaloi, myit hta gara hku hkam sha taw kun? Myit hta gaw, hkrit hkrit gaw nga ai. Mahkawn dai hkawn ai shaloi, hkrit hkrit gaw nga ai. Ngu tsun ya. Chyeju wa sai, dai gaw, kanau sha shingjawng lam hpe e, mungda lam hpe e, hpaji jaw shadum na matu, anhte a tsawra hkungga ai akyung ten jaw nngai. Grai hkra hkra hkawn lu ai hpe mu mada lu ai. Gara hku ngu ai, ndai mahkawn hte nsen hte chyawm gaw, san zawn nga yang matching gaw n byin ai, rai timung, nang grai shakut tina byin hkra hkawn ai hpe mu mada ai. Anhte mahkawn hkawn jang hpa baw re i nga ai, kalang lang re yang dai ga si ga ngau ni wa, n-gup pat ra shara hkan n pat kau zawn ai aten ni nga ai, uma nampan, nampan, uma ai, lai nga ai mung i, lai nga ai tina atsawm rai tina shinglet hpe atsawm tina, dai gaw, anhte ni mahkawn ra zawn ngu tina ndai chorus gaw i, manghkang npawt, ne law, manghkang npawt nga ai, ndai N le i, N hkan e re melody ni le mat ai rai nga, dai hkan e chye mi n-gun dat tina melody paw hkra lu hkawn yang chyawm ai gaw, du na ra ai mahkawn shingjawng lamang ni hta grai hkrak ai hku na, grau perfect byin na re ngu na ngai hku na mu mada ai. Ngu tina, nang mahkawn mat ai shaloi, mood ma grai hkrak ai, expression i, mood ma grai hkrak ai hpe mu mada lu ai, laga chyawm ai gaw, tsun hpang n nga sai hku re, grai chyeju wa sai. Chyeju wa sai, dai gaw, kanau bubu, next level hta matut na shang lawm lu ga yaw. Chyeju wa sai, dai gaw, ndai kalang shang lawm na gaw, M033, Marit Hkawn Hpang a ahkyin ten rai na re.